Rimchaksoa ripengrang, changsate ia gitalgipa video-ona. Unigimin ripengrang, da·al an·ching reaction ka·na gita am·enga Nomil Dambe ingipa gitko, okay. Unigimin ia gitan Polly Agitok aro Walsrang official music video, iamangni ring·gipa git ong·ana. Okay, unigimin ripengrang, a·sema a·sujamang andikode nirorosa aganroaignok, unigimin ripengrang. Gitalba ong·ode subscribe ka·e donangna da·gualpana, jedakode gitalgipa reaction ka·ato, na·song tarie gita man·gen mo ripengrang, aro notification on ka·na da·gualabe. Namnagenchim ong·ode video-ko like ka·pabo mo ripengrang. Indakemna ripengrang. Saoba saobade na·song ianonko ia video-ko niaba niengnok, indiba nikuijakbade angmo baksa nibo, nigimin ong·ode, changsate angmo baksa nitaichina gita am·na sika mo ripengrang. Unigimin hai, an·ching video-ko play ka·ate nina mo. Nomil Dambe, okay. Polly Agitok. Walsrang. Ga·sugenko na·a chanchiamo. Music gam·bachenga dakani krite ga·sunade kra ripengrang. Unigimin video ga·su ong·ode nibone. Wow, uno misi sakgni songkal balachenga. Aiao Nomil Dambe, na·de dingtangade, nikrongjachim nanggita bimang silakode. Wow, dambe na ia. Naska, ang ka·dongo ka·sanapa, gana gane re·bao. Gana ganangjada mo. Haide, gana ganangjada, sing kara sing. Dambe dake nika jong nang sida nang dake. Gisik ma·si ba·kuja, iara wangdakmiting. Aya. Mimitingna, teraknak silmitingna. Gisik ma·si ba·kuja na, na wangdakmitingsana. Na wangdakani ma·siba ia ka·sade ka·sa dakenga iba. Ada na wangdakani ma·si dongani ka·sa srangjoa srangara nang manchide. Play ka·e nina mo video-ko an·chingde, play ka·rore nina. Na wangdakarangna ka·sakbakoba nisrangai kuna medakna mo. Swimming pool-rangchi apilak an rodela dakakon beba. Agdela dakenggen, mane bang·arango. Nokko agdela number srangni similo mo. Songgittam. Songgittamni ong·sa sa mo. Aya, ma·gipani silako man·a ine, bisinde ma·gipakoba silakon biade. Ma·gipanaba ka·sarokon biade, ma·gipani silako ka·sa ine, sakon namo. Side, angni chanchiani gitade, an·ching video-ko niani gitade, me·chikan dal·batgenkon mo. Me·chikan dal·batsi dake nikangpila sakoba maiba dake niatgenchim ong·ode. Aro bia git ring·angenga, maiko ring·angengana, maike agangen, ma·gipani silakon man·aiana iara mo, ia Nomilara ma·gipani silakon man·aiana. Aiao, ma·gipaba bigitan silaiana. Da·ode niatgenchim ong·ode. Maike agangen ripengrang, ma·gipanaba iade ka·sanapakon, bigide ka·sarokon ma·gipanaba, ma·gipaba sile nikman·charokon. Ma·gipako sile niken, ma·gipako ra·na man·jajokani mingna demechikko mitchaengama, demechikko silmancha niken, demechikna mitchaengama, ia ma·siagenok mo. Ani chanchinade ma·gipako sile nikeha. Demechikko mitchaiskana man·jokon, de ma·gipa daken silena jokona. Jeba ong·china, video-ko play ka·taikuna mo ripengrang. Ia, me·chikrangan mobile video ong·jrimgipa sade mo. Ina mitchajaengakon, de sana orang pagol dakengakon ira, mobile video ong·jrimgipa erang mo. Gana, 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 ni anga da·siba, da·oba ganan, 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 kujaenga da·oba ba. Ia Nomil Dambeko anga jeo niko, nika nikronggija sundari. Oh, nikronggijade nikrongtaijasana. O me·tra na·a ong·ode angni baby. Ku·dimgen mana ang. Aiao. Kan·dikasakon dira. Dudui ku·dimgen mana sakenga, kan·dikakon. Iasa ka·sa dongjaenga da·alo mo, me·chikko chipatangenga, ka·tongchi, ang ka·tongni chakjao. Ura me·chikko uran dilode indakae, photo ka·tongna nanga, me·chikkode. Nim uran dilsong nambaia, uran dilsongjawa. Sasong gitchamba silaiako nanga chanchia, comment ka·e agana tinibo sasong gitchamba silama siljamo. Je, bilsi dal·batan namjok mo, bilsi dal·batan namjok. Iasa bilsi dal·batan kraraba mo, iasa ong·nade krarabata mo. Dan node ram dal dakakon biaba. Bachi bachi, chisamrangosa gari ra·pile ram dal dakakon. Okay, ripengrang video-de iano matchotaijok, jeba ong·china. Na·songara ia video-kora, ia gitkora ga·sunikama ga·sunikama comment ka·emna aganatgenchim ong·ode na·songko mitelbegen mo ripengrang. Uni gimin Nigimin nitaiparang ong·ode na·simangko mitelbejok, ang changsatai ia video-ko nitaianina morben. Aro nikugija ong·ode original video-ni link-ko anga video-ni description-o, ia video-ni description-o on·atenga. Uni gimin ripengrang nikuja ong·ode, re·angemina, click ka·emina nibo original video-ko, aro ga·sueming rikama, ga·sue rikjama ia video-ko na·song comment ka·e aganatna gita gualnabe ripengrang. Okay, uni gimin ripengrang ia video-de iasan, next reaction anga sandianina video ga·sukalako reaction ka·na gita mo ripengrang. Uni gimin diba ia video-de iasan ripengrang, sakantikon mitela. Chim ka·kuja, ia nawang dak.